he, Saza Chaki pastor pa châta pachâruna maih a vaw pie awpa châ sala. Ama hyutuhpa ngiachhiena ta, ngâ su ta, Krista moh ta cha. Bie Khazohpa, telephone pawpa Chaki, a chôta lei tawhta a vaw chi ta, achuna kaw zydua châ chi ta, atahmâ cha awnanopa zydua mei khupa aw ta, a du hmeina pasa haw. Nâma hmiakô liata chakaona raihria a thao chi awpa ta kha he program chôta khi na photo pho chô liata ama vaw hnei. Ama vaw hnei chô châ liata chô la tu na thla thai ta mei chi kha liata mei awpa ma haw. Ama mei ni zydua ngiachhietuh a bie Zisu Krista moh ta cha e. Amen. Kei cha tahmâ he, Saza Chaki cha, pastor châ thei nawpa ta, awnanopa ta ru a za rei laina, ama hyutuh tawhta minute reina a vaw châ tua. MCF Assistant Pastor châta, kei Chaki cha hmô awpa ta, General Meitei ki thupa phuna, Mara Christian Fellowship ki thôhna, Emergency General Meeting, khipa nei 6, kô 2024 liata, kei Chaki he MCF Assistant Pastor châ awpa ta, bie pathuna hneipa châta, khipa nei 9 nei 7 paha nei ta, Abeipa lâ chahnona taopa châ sy tahpa a châpa hawhta, atahmâ he MCF Assistant Pastor châta miah a sahnopa awpa ta, keima MCF Chairman C. Laiki tawhta, Reverend Renao, BAM, General Secretary ku la hla haw. Na cha ro. MCF General Ruina ta, Saza Chaki cha pastor pa châta, na kena na khei khina ti chi ba ko ta, tahmâ he chakaona ma thu bao. Bie he hrina a châ nio. Bie he hrina ma hnei hlâta Khazoh cha bie thai vaw hnei sila. Châhrasala zawpi zy cha, hmâna ta mietakupa vaituhpa a hnei leipa hawhta, ngiareina ta nata paipa ta ama awpa vâta, a ngiachhie ngaita kaw ei ta, chavâta cha pha hnei biepa ei liata a pha hneipa ta, a hreituhpa no a tyh nawpa ta, thata a hawh ei ta, nâmo ta thla 4 no kha tawhta pha hnei a daih aw ta bie chi na, pachâ teh u, chati chu, pha u la lu zao mei teh u atahmâ, bawla ta, hreipa ta ama ei haw. A paw ta hmei a tei zydua, a na pavaisa haw. Paw liata ta cha a hawh ma ta, force pawpa pahnei hi. Force pawpa nata ama hnei ta, force pawpa chata, a phukheipa zydua liata cha, a hawh ta ma ta, paw pahnei hra hi. Bie he hrina, me kha he me kha na vaw châ la. Paw Khazohpa, force paw Zisu Krista nata Thlahpa Pathaihpa, a mei Khazohpa hmo khata, pakha ama châ tahpa na ngiapâ ma? Ei ngiapâ. He Biehrai a ku liata a châpa hi Khazohpa bie hmeiseihpa a châ tahpa na ngiapâ ma? Ei ngiapâ. He bie pachu heta chapaw moleina fie fai ta Khazohpa na a chhi chi a chhi chi tahpa na ngiapâ ma? Ei ngiapâ. Na pachuna zydua liata missionary nata Marapa awnanopa, amei ku ta, vârâh khinarâh Zisu Krista bie hmeiseihpa cha pahneisatuhpa zy, Palôh palihna chôta ngâchhihpa ta kha na hre la ma aw ma? Hre la ma. Khazohpa baona ta Zisu Krista cha na biepa nata na pachhatuhpa nata na chatlaituhpa a châ haw tahpa ta palâsa la ma awpa ta na ngiapâ ma? Ei ngiapâ ma. Krista awnanopa pahno liana chata, a awna liata hnabeiseihna miakha, pôhpa miakha, thlahpa miakha, abeipa pakha, a ngiapâna miakha, bâtina miakha, Khazohpa pakha, ano cha chapaw zydua a tei liata chônôchaipa, a tei hro liata a awpa nata, ama zydua chhôh liata a awpa a châ. Cha cha na ngiapâ ma? Ei ngiapâ. Kei cha ngiachhie ta ta. A phahnôzy chô liata hnei phapa tlô lymâ chi aw ta ahneina vaw y mah aw. A rai he chakao liata pahnietuhpa, tyhtuh na vaw châ mah aw ta na ku liata ama cha vaw sa. Abeipa he tao la, a thi pabuna kô liata zy, bâti pachâsana kô liata zy, atei zy liata atanoh tawhta rai vaw chakao lai mah aw ta. A chakao zy liata duahmo zy pie lai la, a chhynei lai la, duahmo zy pasâsa lai la. Abeipa Promise Mary chakaona tawhta, Reverend chakaona taihta duahmo zy tlô tha liata nata, cha rai zy na pavaosana liata cha, na ku thatlô liata ama cha pavaosa. Nama mei lei zydua chhatuhpa ama Zisu Krista moh ta cha he. Amen. Zawpi ngiachhie ta ta a ly pi sila. Pastor Chhâki, Khazohpa awnanopa pahno liata, Pastor raihriana vâta Thlahpa Pathaihpa a lâ teh. Khazohpa bie cheipa nata a lei hnei pathaihpa zy ngâchhihpa ta hre lymâ teh. Paw, Pho, Thakhawpa, Thlahpa Pathaihpa moh ta. Rurina liata awnanopa pahno zy châta su a charopa lâ maih chata, Khazohpa bie cheipa nata, nôva ku patusapa, pho piepa nata, a thipa pabuna zy cha tao lymâ awpa ta, biekheina a cha pie. Zawpi a tao sila. Khazohpa awnanopa pahno, ano thisaih ta a chaliepa zy cha papha awpa ta nata, cha pahno zydua chô liana chata a chadei teh. Thlahpa Pathaihpa ta ama chô liata adyuhpa ta a za tao. Awnanopa pastor châta chahnopa na vaw châ haw. Chavâta ama Beipa Zisu Krista moh ta a kaona ku chachâ lâta a cha hlâ, Beipa ta ma pahno mawh sy. Khazohpa palôh tlâna kaw reih teh leipa cha, na pathipalôh nata na palôhrupazy, Khazohpa Paw, Pawpa, Zisu Krista nata Thlahpa Pathaihpa pahnona kaw nata kyhpachâna kaw ta, châpa bie sala, Paw, Pawpa nata Thlahpa Pathaihpa, âmo pathôh hmô khata, baohna cha, atahmâ tawhta, tlao zaw taihta, na chô liata vaw thlâh mawh sy. Kha cha, a vaw châ ta, a bie ta, ama chakaonazy liata, awnanozy châta a thei ta, baona mawh sy. Amen.